Ngwi pyaw kabu gara simsa ai jahpawt manap rai u ga, dai hpawt manap anhte ni arau sha mungga hpe e jawm hkam la na matu, Myit Masin a Daw Jau Ai Lam ngu ai mungga ga baw npu e anhte arau sha jawm myit mang sa wa ga. Chyum ga npawt gaw, Yawhan daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 13 du hkra re ai. Madu Yesu galaw mat wa ai lamik kumla lam ni law law nga ai hpe dai ni anhte ni yawng chye ai. Madu Yesu galaw mat wa ai lamik kumla law law kaw na langai mi a lam rai nga ai. Ndai lam gaw kabu gara shiga mali kaw lawm ai laklai ai mabyin langai mi re ai hpe mung anhte ni mu lu ga ai. Daw kaba 5 hta Madu Yesu gaw Bethesda ngu ai hkalawng kaw e myi kyaw ai, lagaw hten ai, hkum katsing si ai, 38 ning tup machyi ai masha ni hpe shamai shatsai ai amu bungli ngut ai hpang na mabyin langai mi re hpe anhte mu lu ga ai. Ndai mauhpa kumla ni ngut ai hpang, daw kaba 6 hta gaw Madu Yesu a lamik kumla law law hpe masha wunawng kaba mu nna me e Madu Yesu kaw e hkan nang ai. Dai shaloi Madu Yesu gaw bum de lung wa nna, shi a sape ni hte rau dung nga ai. Madu Yesu gaw masha wunawng wa kaba shi kaw hkan sa wa ai hpe e shi mu ai. Dai shaloi shana de mung jan du wa sai. Shaloi Madu Yesu gaw Hpilip hpe e, "Ndai masha ni shan na hpa nga a ta?" nga nna san ai. Dai shaloi Hpilip gaw tsun ai i, "Gumhpraw ni tsa a matu mari timung, masha ndai ram mi law sha na daram gaw n lu mari na re ai," nga na bai htang tsun ai. Ndai ram law ai shawa masha ni da mi sha na matu gaw, masha langai mi shata kru bungli galaw ai lahka hte pyi sha n law ai, ngu na shi bai htang tsun ai hpe mu lu ai. Yawhan daw kaba 6 daw kaji 9 kaw anhte bai yu ai shaloi, Simun Petru a kanau rai nga ai Andre gaw muk yawng muk tawng manga hte e nga lahkawng lu ai lasha ma langai mi nga ai lam Madu Yesu hpe e wa tsun dan ai. Ndai lam hpe tsun yang, anhte ni yawng gaw ndai hpe e chye chyalu rai na re ai. Sunday school kaw ma ni hpe e mahkawn sharin ya ai, anhte kanu kawa ni mung yawng na ga na mahkawn re ai. I ndai mahkawn gaw, Yesu hpe tsawra ai ma kasha langai, gun sa ai muk tawng hpe Yesu hpe ap ya, Yesu kyu hpyi shaman ya, muk grai law htam wa, du sa masha 5000 mahkra lu sha sai, nga ndai mahkawn re ai. Ndai gaw laklai ai mabyin mahkawn langai mung rai nga ai. Ndai mahkawn hpe e anhte yu ai, ndai mabyin ni hpe anhte yu ai shaloi, ndai mabyin lam hta Madu Yesu a lamik kumla lam hpe sha anhte yu na hku n re sha, lasha ma a jaw mayu ai, gam jaw gam ya ai, karum shingtau mayu ai myit masin myit jasat hpe rai timung, anhte ni mu mada lu na re ai. Ndai Yawhan laika hta shani tup Madu Yesu a hpang hkan nang ai masha wunawng wuwa kaba ni yawng gaw kawsi ai. Shana maga de mung du wa sai, mare hte mung tsan ai shara kaw rai nga ai. Dai ram masha law ai ni hpe aloi ali sha jaw lu jaw sha na matu gaw grai na yak hkak ai hpe e mu mada lu ai. Mari sha na nga yang mung i, dai daram law ai masha ni hpe i mari jaw na matu, shanhte kaw e gumhpraw n law ai, gara hku di na ndai mabyin hta, shawa masha ni yawng mung grai nan kawsi taw sai. Dai shaloi Madu Yesu gaw shawa masha ni kaw na hpa nga ai lam hpe e tam shangun ai. Lasha ma langai mi gaw muk tawng manga hte e nga lahkawng nga ai lam shana wa ai. Muk ngu tsun ai shaloi, ndai ma la sa wa muk gaw, i matsan ai ni sha ai, grau na manu hpa dik ai muk re hpe e anhte chye lu ai. Nga ngu tsun ai shaloi mung, i nga muk kaba law baw nga ni n re, grai hpu baw nga mung n re ai, i dai ni anhte chye ai, nga bu nga, i dai nga bu kasha kaw na chyi chyi sha law ai, ndai nga, ndan re zawn re nga re hpe e chye lu ai hku re ai. Ma dai mung, i grai na shi kawsi sa na re ai. Ma dai mung, nta masha ni gaw shi sha na matu ma dai hpe e lu sha bang dat ya lam rai nga ai. Ndai muk tawng manga dai nga lahkawng gaw ma langai a matu gaw, shi a matu ram daw rai na, n law sha ai rai yang rai na, grai na shi a matu jan hkra rai yang rai na, i bang dat ya shaloi, rai jang ndai dum nta masha ni gaw, i ma hkrai sha na matu n re ai. Manang ni hpe mung, ra wa ni hpe mung, garan jaw na matu, manang ni hte arau sha yang, i gam jaw gam ya na matu, nga na bang dat ai lam mung rai na re ai. Ndai kun dinghku nta masha ni a myit jasat hpe mung ndai gaw anhte ni mu mada lu nga ai. Masha ni a matu myit ya ai, i ndai lam hpe e anhte mu mada lu ai. Rai jang ndai ma mung e shi hkai sha kau yang shi mai ai. Rai timung, sape ni shi hpe e, hpa nga rai, nga hkan tam ai re shaloi ma ndai gaw shi kaw nga ai, ndai hpe e, shi kaw nga ai lam tsun dan ai shana ya ai hpe e mu mada lu ai. Masha law law a ntsa myit ya ai, gam jaw gam ya gwi ai, ndai myit masa lam hpe e anhte ni ndai chyum mungga hta mu mada lu ai. Dai wunawng wuwa nkau mi kaw mung i sha hpa gaw lawm na re ai. Rai timung i kadai mung n shaw ai, kadai mung hpa mung n sha ai azim hta nga taw ai. Dai hku zim sha nga taw ai, tinang lawm sa ai muk ni shaw sha yang, masha ni hpe e, tinang gambung kaw na jaw sha ra na kun, nga na myit na n shaw sha ni mung lawm na re ai, dai wunawng wuwa gaw. Sha hpa n lawm ai ni mung lawm na re ai. Aw, anhte ni gaw sha hpa n la sa ai, dai majaw i la sa ai sha hpa lawm ai ni gaw, anhte n lawm ai ni dung taw mu jang gaw, jaw sha na rai nga ai, nga na myit na dung taw ni mung lawm na re ai. Masha amyu myu, hpan amyu myu, myit ai lam n bung ai amyu myu hpe e, anhte ni mu mada lu ga ai. Roma daw kaba 12, daw kaji 1 hta, dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkat dat made ai, dai gaw nanhte a myit masin a daw jam ai lam rai nga ai, nga nna ja chyum mungga hta tsun da nga ai. Ndai ja chyum mungga hte maren sha ma gaw, shi a myit kraw kata, shi a myit masin kaw na nan jaw mayu ai, masha ni kawsi hpang gara ai hpe mu ai hpe e shaw karum ya mayu ai, ndai myit jasat hpe anhte mu lu ai. Tinang grai lu taw ai ten, masha ni hpe anhte karum na matu, masha ni hpe jaw na matu, grai loi ai. Rai timung, tinang hta e, tinang dum nta masha ni, tinang a gambung law sha daw lu taw nga ahkying ten hta, masha ni hpe e anhte jaw ya na matu gaw, dai ni grai yak la nga ai. Ndai zawn sha, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe dum nta hta i, gam jaw gam ya ai, karum shingtau ya ai, ngu ndai myit jasat ni hpe anhte ni bang ya nga a kun, dai ni? Kun dinghku kanu kawa ni gaw ndai myit masin ni hte anhte ni nga let anhte ni sak hkrung hkawm sa nga ga a kun? Tinang lu da ai kaw na, manang wa hpe e karum ai jaw kau na ngu ai gaw, yak dik ai magam bungli langai rai nga ai. Dai ni anhte a makau grup yin ni hta e, karum shingtau ra ai ni, gam jaw gam ya ai lam ni, grai na ningra mat wa hpe e, anhte ni mu mada lu ai. Grai kaba ai amu ni hpe sha dai ni anhte ni n myit ga, kaji dik htum ai amu ni hpe mung kalang mi bai anhte ni nhtang myit yu na lam rai nga ai. Dai ni anhte a kun dinghku nta masha shada da, karum shingtau ai lam hta e grai na ningra nga ai hpe e anhte ni mu mada lu ai. Kahpu kanau shada da, yak hkak ai ahkying ten hta karum hpyi wa ai shaloi i, grai nna yak hkak ai, nkau mi gaw i grai na myit masin hte i karum ai nga ai, nkau kun dinghku nta masha ni gaw i kun dinghku nta masha sha shada da karum na matu grai na lit li ai ni nga ai hpe i mu mada lu ai. Masha ni hpe e karum jaw na rai jang gaw i, grai na tinang myi man lu na zawn zawn rai yang gaw i, grai na karum ai ni mung nga ai ngu hpe mung, anhte a makau grup yin ni hkan e mung anhte ni mu mada lu ai. Rai jang gaw, dinghku nta kata kaw na shawng, dai ni anhte ni karum shingtau hkat yang she, dai ni anhte tinang kaw na shawng hpang na, ngut ai hpang anhte ni langai hpang n rai, masha langai hpang langai matut manoi di na, anhte ni buga hpung, tinang a kun dinghku, tinang a makau grup yin ni yawng hte mungkan shara shagu hkan anhte ni karum shingtau ai madang de du hkra, dai ni anhte ni shakut sa ra nga ga ai. Ndai muk tawng manga hte nga lahkawng a mabyin hta na, dai ni anhte ni sharin la na myit yu na lam gaw, i langai hta gaw, wuhpung masha nkau mi hta tinggyeng myin nga ai hpe e mu lu ai. I Marku daw kaba 6 daw kaji 36 hta, shawa masha ni hpe i shanhte hkrai shanhte sha na matu sam ri la mu ga, kadai mung tinang na tinang hparan la mu ga, nga i ndai lam gaw i kaga masha ni jam jau ai hpe mu taw ai, rai timung, shi hpe e, dai wa hpe e, kaga masha ni karum na ra ai, kaga masha ni yu ya na ra ai. Ngai gaw ngai na nta masha ni na matu sha, ngai na matu sha nga na myit ai ndai tinggyeng myit rawng ai hpe mung mu mada lu hku wa re ai. Nambat lahkawng hku na gaw, i tinang matu sha kyem tawn da ai, i tinang sha na matu sha, tinang a matu ngu sha myit na kyem da ai hpe e, myit jasat hpe e mu lu ai. Nambat masum hku nna gaw, tinang hta lusha nga taw tim i, n shaw sha ai. Ngai kaw lusha nga ai, ngai shaw sha dat yang masha ni hpe ngai jaw sha ra na re ai nga majaw, tinang kawsi hpang gara hkrum timung sharang di na nga taw ai myit jasat ndai hpe mu lu ai. Nambat mali hta gaw, tinang hta nga taw ai, lu taw ai hta na manang wa hpe jaw na matu myit ung ang taw ai. Yau sai law, kachyi mi sha re wa, n kam sai law, n karum ra sa na re law, tinang hta grau lu ai ni karum na ra ai. Ngai gaw n lu su ai gaw, ngai gaw matsan ai gaw, ngai gaw n lu nga jang, ngai hpa baw sa karum na ta? Masha ni karum na ra ai, lu ai ni karum na ra ai, nga na i myit dai, ndai myit jasat hpe anhte mu mada lu ai. Nambat manga hku na gaw, muktawng manga hte nga lahkawng gaw, dai ni anhte myit yu ga, kachyi mi sha re ai, i ndai malu masha gaw, grai na law ai malu masha mung n re ai. Rai timung, Madu Yesu a lamik kumla hpe e, mauhpa lamik kumla hpe anhte sharin la lu ai. Ma la kasha dai mung, kachyi mi kaw na sha shi hpang dat ai re hpe anhte ni myit dum ra nga ai. Anhte mung kachyi mi sha re kaw na anhte ni galaw hpang ga, de a ntsa kaw Karai Kasang a shaman chyeju, mauhpa lamik kumla ni de a ntsa shabyin ya na re ai, ngu hpe dai ni anhte myit dum na lam re ai. Kru gaw, ma a jaw mayu ai, tinang lu da ai kaw na manang wa a matu myit ya ai, gam jaw gam ya mayu ai ndai myit jasat hpe e anhte mu lu ai. Ma dai gaw, Yesu hpe shi kam ai. Madu Yesu a sasana magam bungli hta shi shanglawm daw jau mayu ai ndai myit masin hpe anhte ni mu lu nga ai. Masha wunawng law law wa i kawsi hpang gara hkrum taw nga ai ngu hpe e mu lu ai, ndai kaw na me e ma dai a ap nawng daw jau ai a majaw lawt lu ai lam hpe rai timung, anhte ni hkam la mu lu ai. Ma dai gaw shi hta lu taw ai hpe e shi n jaw dat ai rai jang, ndai mabyin gaw ndai labau hta, ja chyum mungga hta, lamik kumla ndai hta lawm wa na lam nga ai re hpe mu, dai ni anhte myit dum na lam re ai. Sanit hta gaw, dai ma kasha gaw shi hta nga taw ai, n law la ai hpe Madu Yesu hpe jaw ai. Dai hpe Madu Yesu a lamik kumla hta e shi jai lang hkrum ai. Madu Yesu a lata hta rai yang, ndai kachyi mi sha law ai rai timung, grai na kaba wa ai, grai na law hkra byin wa ai, ngu ndai mabyin hpe dai ni anhte ni myit dum ga. Sara Sona laika langai mi hta i lu hti ga ai, i alu ja gumhpraw jaw bang ai lam hta, karum shingtau ai lam hta, grai na karum chye ai, i dingla langai mi nga ai. Shi gaw alu ja gumhpraw hpe galoi mung shi gaw i jaw bang ya taw ai hpe i, manang ni mu ai majaw shi hpe san ai, i, nang galoi mung ndai ram ram hpa majaw i alu ja gumhpraw galoi mung shi, matsan mayan ni hpe mu ra taw nga ai, karum shingtau ra nga ai ni yawng hpe mu shi gaw karum shingtau ai jaw ya nga ai da. Hpa majaw rai ta, ngu san ai shaloi, i, dai dingla wa gaw tsun ai, i, Karai Kasang gaw ngai na ntsa shaman chyeju ni hpe, da, ndai shau gawt hte i grai nna dagawt jaw taw nga ai hpe, ngai mung masha ni hpe i gam jaw gam ya, karum ya, ndai shaman chyeju ni hpe masha ni a ntsa bai nna shi ginlen ya, karum ya lam re ai, ngu tsun ai. Dai hta sha n ga ai, da, ngai hpe Karai Kasang ginlen ya, ndai shaman chyeju ni, da, ngai masha ni hpe n karum yang gaw, da, ndai shaman chyeju ni gaw ginlut mat na re ai. Karum shingtau jaw bang ya magang, Karai Kasang gaw shi hpe grau nna, Karai Kasang a ndai shau gawt gaw i grau nna shi hpe kaba hka jaw taw nga ai. Lama wa ngai, da, masha ni hpe n karum n shingtau ai rai jang, da, ngai na shau gawt gaw, da, i Karai Kasang grau nna kaba jaw dik ai shi n lu hkam la mat na re ai, da, masha ni hpe jaw ai kachyi mi sha re ai, gam jaw gam ya karum ai. Rai tim, Karai Kasang shi hpe jaw ya shaman chyeju gaw grai na law nga ai, ngu na me e tsun ai hpe e, laika hta e lu hti ai. Luka daw kaba 6 daw kaji 38 hta, jaw mu, shing rai yang, nanhte hpe jaw na marin dai, hpring kabrat hkra anin grin man ai dang hte maren, nanhte a lahpyen e shanhte jaw na mara ai. Kaning rai nme law, nanhte hteng ya ai dang hte nanhte hpe bai hteng ya na marin dai, nga nna ja chyum mungga hta tsun da nga ai. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai shaman chyeju ni hpe ginlen ya ga, karum shingtau hkat ga, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai. Anhte ni langai hte langai karum shingtau hkat yang, ra taw ai hta jan hkra, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e shaman chyeju jaw ya na rai nga ai. Madu Yesu gaw langai mi hpe mung e kawsi hpang gara n hkrum shangun ai zawn, dai ni anhte shada da mung, Madu Yesu a matsun hte maren, anhte ni gam jaw gam ya ai, karum shingtau hkat ra ai ni hpe e anhte ni galaw hpang ga. Muktawng manga hte e nga lahkawng hta na mabyin hta, Dai ni anhte ni gara shara kraw tsap nga ai kun? Anhte a kashu kasha ni hpe, kaji duk ding ai ni hpe e karum shingtau ra nga ai, ngu ai hpe e, dai ni anhte kanu kawa ni shadum sharin ya ra nga ai. Anhte kanu kawa ni gaw kasi kaja madun nga ra ga ai. Dai ni anhte ni a mung masa mabyin, hka hpyen, wan hpyen, majan hpyen, anhte ni yawng hkrum hkra nga ai ahkying aten re ai. Ndai ahkying aten hta anhte ni yawng gaw yak hkak tsin-yam, ru yak tsin-yam tsindam hta anhte ni hkrum nga ai ahkying aten re ai. Ndai aten hta dai ni anhte shada da karum shingtau hkat na mung, ndai dai ni na ahkying aten rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte ni myit dum nga ga. Shada da anhte ni akyu hpyi karum ai lam ni, shada da ra wa ai lam hta anhte ni karum shingtau hkat na hpe Madu Yesu gaw ra sharawng awng nga ai. Kachyi mi kaw na sha anhte ni hpang ga, galaw hpang ga. Madu Yesu matsun da ai, shi nan hkaw tsun lai wa sai, magam bungli yip ngam ni hpe, dai ni anhte ni hkum ngau shagu, hkan nang hkan sa let dai ni anhte ni langai hte langai karum shingtau hkat ga. Ndai gaw Madu Yesu sharawng awng ai lam langai mi re ai hpe, dai ni anhte ni myit sawn sumru, sawn ding yu ga. Hpang jahtum hku nna, 1 Petru, daw kaba 4, daw kaji 10 kaw na 10 hpe e hti na re ai. Aput apai n nga ai sha, nanhte shada da manam daw ai lam adaw nga mu. Langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai hpajau wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw nga u ga, chyeju kaba sai.